Dokita Jarves Twine orikuruga Kyamuhunga omu disiturikiti ya Bushenyi niwe yaakwatsirwe pooriisi bwanyima y'okumutaho emishango eshatu erimu okubyama n'omuhara, okumuhamba hamwe n'okumutoroboza n'obu omuhara yaagambiire pooriisi ngu takabyamahoga na ishe kwonka omushango gukaguma atyo omushaija nikwo kuguma omu kihome. Abajurizi boona abu baareetsire kyayoreka ngu judgement ei omuramuzi yaaheereza yaagira ngu obujurizi obu baareetsire, ebi abajurizi baagambire byona obujurizi obwo tiburikumara kumuteekaho omushango ogwo. Omushango aha muheru ogwabaire tubaire nituhoza bakabanza gwaba defilement ninga okutoroboza, ku gwaheerize baaguhindura baagukora rape ninga okuhamba hamwe na incest, incest n'okutunga omushonga z'omubonano na n'omuntu ou oine nawe obuzaare n'obu yaakuba akuzire. Na rape nawe nikwo okwo nawe yaakuba akuzire n'obu yaakuba akuzire ekikuru waaba oine nawe obuzaare, muhara waawe, munyaanyoko, ogira ki, egyo yoona emishango omuramuzi yaagibinga eriizooba. Dokita Gervase Twine bamusetinga ngu abe free ahabw'okuba tihaine mushango gwona ogurikunaazibwaho. Kooti enkuru ekeeta omwishiki ou barikugira ngu ishe akahamba, atyo yagambira omuramuzi ngu okwihabaho takabyamaga na ishe n'obu kwakuba okumukwataho ngu kwonka haine abaabaire nibabatiinisiriza ngu agambe ngu ishe akamuhamba. Omwishiki ku yaizire hanu omu kooti akagambira omuramuzi nainga kooti Yaagigira ngu we takabyamahoga na ishe kureka akaba aine ba boyfriend abandi, boyfriend ondiijo ou yaabyamire nawe okuhika ahari ekyo ekyahikireho kuhika aha kugira enda n'ebindi ebi baashangire. Kandi eki waakigambaho kandi omwishiki ogwo akaheereza na siteetimenti egyo yenyine aha pooriisi yaagamba omuntu ou baabaire nibeeta Arinanye Chris owaabaire ari boyfriend we ku atarabyamire na ishe kwonka pooriisi n'abandi abaabaire baine obushoboorozi baagumizamu barikugira ngu ogu ishe niwe yaabyamire nawe. Kooti niyo emwe ekeeta abakuru b'eishomero rya Bweranyangi Girls hamwe n'abandi abaabaire batabariize ngu baheereze obujurizi baabura kandi n'ebihandiiko ebi baabaire bataire omu kooti ebirikworeka ngu omwishiki niwe yaabihandiikire, omwishiki akagambira kooti ngu n'ebishuba. Omwishiki ku yaabaire arwaire, arwaire obu baamutwara omu irwariro kumukyebera, akahandiika omu mukono gwe naagira ngu anko we Gervase, taragizire ngu taata, akagira ngu anko wangye Gervase niwe yantoroboize. Arikuhandiika omu mukono gwe, omwishiki ku yaizire hanu omu kooti yaagambira omuramuzi ngu akabakora ako mpaho takamanya n'okukamanya n'obu kari omu iziina rye, akaba ari unconscious. Akaba ari unconscious arwaire amazire mbwenu bamureta bamureta omu irwariro abashomesa bamushutama aha rubaju nibamugambira ngu handiika eki handiika eki nikwo yagambire omuramuzi akayeta abashomesa yabamushutama aha rubaju yabagamba n'amaziina bakaba nibagira ngu handiika eki handiika eki handiika eki kandi abashomesa abo benyini omu kooti tibaraizire. Dokita Jarvis Twine naagira ngu emyaka ena ei amazire omu kihome ataine mushango gwena Emwegyeise bingi ngu kwonka buri omwe owaabaire ari omu rukwe rw'okumuhitsya aha kintu eki akamusaasira kare. Ninsiima kanso bangye Kasenene ahabwa orugyendo oru tutambwire hamwe omu myaka ena kureeba ngu yaahoza omushango ogu kandi yampitsya aha businguzi. Okurugiirira ahari looya, emishango egi ahu ogire ngu esingire Dokita Twine abaire naija kukoma emyaka etari ahansi ya 40 Kandi omuramuzi agambiire Dokita Twine ngu ku yaakuba naayenda bamukiite aine obugabe. Gashakwa Michael Atwakiire.